Talofa! Ia fa talofa atu I le paia ma le mamalu o mawhai o nā whio mtala mea au I le nei fo I pō mule e tō laulauina I la tō o le a filifilia ina e whamasino mo le isi la sanga o le tātou taubanga talofa, talofa, talofa lava. I le nei pō ia ua mae a fo I o na mamoli me tau sa Whatangasia le nganga le atua ina ia au maino nanga le nei e sosoani tātou polkalame ina ia sau mauli. Hao le nei taimi o te wala awatu le awhionga whantua ia whangaloa ia se I ona tau ao ina whailonga o le tātou People's Choice Award pei ona iai mautulanga I le nawa yaso. A mai se patpatele ma le awhionga whantua ia whangaloa. Ia mol silafia ia o la asanga lawa I o le tātou tauvanga pei ona iai I la tau e tele ia likes po I la tau foi ia ua fia o mai I la tau na mwhai o na moli mauina ia sui tau wa pe o na pepese I le nā vai vaiaso ma o le unga na le nei o le tātou People's Choice Award I le nā vaiaso mo le whase laus fon malfitu likes ua tūlanga mo mua I le sunga ia iu laitanga loa mai le au talavo o le loto. Fasa fulu likes I la tō na mwhai o na whaamaliaina I tamu whainga a le sui tau wā o tūlanga lua o le tamaitai a Maki te vanga. Ma le tūlanga tolu I le lua salau lua sa fulu likes wa maua le tamaitai a Crystal Tangaloa me le utalava o lau vatai. E bo mole ato I le anganga whaaptaitele lava I le whionga salako mwa mo le atupeina fwoi o le nei whailonga whaaptai whamanuia le tua. Ai le tātou se atu loa I le salaina o le tātou pō I se whaafiafianga ma tautia se tasioano o le tātou watunuu o se alo fwoi e sunga I whaafianga inga sa manu malo fwoi I le taubanga o le Star Search I niso tausanga o mwai. Tu whaatasa o tātou au ma le sunga I a Martin Mose ma lana whaafiafianga ma nei pō.
te mai whamanu I loa tua Uloia o le mano si male mana Milio I loa tua O loa nganga Hawaii te mai whamanu I loa tua Uloia o le mano si male mana Milio I loa tua Ia toa mai se patsele lava mo le alii ia Martin Mose ma lana pese I le nei afi e te talo aloa ia I le tātou polkalame mo le nei pō. Pei ona sila fia fo'oi I le tūlanga pei ona iai le whaamai I wa pesi tono si o tātou atunuu. Ia o te wala awatu ma le whaaloalo I sina minute si o tātou tutu lai e awelo tātou whaaloalo I nai whanau wa maliliu e whai lea ma sao tupulanga talabo le ngata fo'i lea o le sao lea o le nei polkalame ma le nganga whaaloalo tātou tutu lai. Tau ina ia mapuatu nganga o nei whanau ua ame e seina atu ono nei whaamai. Le ari I e fesoso ane mai o mātou maftianga ono Iesu. Amene. Whaaftai lava, o mai se pasipatele lava mo le nei pō. Ia o lea fo e whaasolo lava le tātou polkalame pe o na amata mai fo I le nawa iaso ua mawai atu. E lui ina ai e sui tau wā e to se fulu malitasi I le nei pō. Pese mai tau sanga o le fitu se fulu, valus fulu male iwa se fulu. Mo le vai aso na mawai atu nei, sa mawhai o na tō lau wina I la tō e to o se fulu peita iane, ua le mawhai o na paau mai le to atasi. Ulo na winga ia ua le mawhai fo I na saofia I so na wanoa, mo le sa ilinga o le to o se fulu ma lima pito I lunga. O lea la, o le to o lua se fulu I la tō, o le a whai ai filfilinga, fionga I whamasino, mo le nei a fiafi. Ai au foi o na whaafonga le paia ma le malo le tātou a fia, ia tātou whamasino. Le a fionga, ia te a kono, whalaniko, ia o le whamasino ulu foi lea se tūlai, ia mai se patipatele. Le ngasa foi lea, ia o le tātou whamasino, lo na lua, le a fionga whatua, ia Amanda. Whaptai. O le tātou sui tau wā, o le a tamua I le nei a fiafi, o le a ia lueina le pese, mai le tamaita ia Olivia Newton-John, na ia tausia, mai ia peseina le tausanga e tasi iwa fitus fulvalu, ua whaingoina o le hopelessly devoted, ua peseina, ma o le a lueina le tamaita ia whaatisinga e wharaima, mai le au salavo la vatai.
Ia ta mese patsele lava ta mai ta ia patsinga fa raima mala na pese tau ba mala ia fiafi tu atu le fionga famsino mo lona finangalo. Taftai fatsinga mo lau for sanga ne fiafi. Ya mana i fu lo lai. Ma vai atu le tato lau mo molen tato amata mai ia sa mo dunga lava lau tam fai. Le fu wa e tu sa ni fiafi mo lau for sanga. Ia o le lava e te sau dunga le i le levo le wo il tato tauwanga. Ia o le mea le lei e te au. O le te whaongaina le whautuanga na watu momua. Ia e tamu whai fo le leo e mesa pes whato stoso ia. Ke lea inga whale tonu ia pese ona e whainga tāna tāwhi manawa. Pena whatu nau tangata wā onga le lei tu inga pes whato stoso ia. Whainga lato maintaininga le pitcho le pese. Le leo. Ai whaftai tere mo lau forsanga. Ia e le manatu lava e whaoa e pēle nā le lei. Ia a tonu te wai o tuai le tau si le whai mo le tātou. Tau wak, whaftai mo le sak. Ia ta mese patsele lava mo le ta mai ta ia patsinga fa raima e lenga spoilea ia o afionga famsino ia mo ana so fulasanga. Ia o le tato sui tau wālu na lua. A whai e te fia me finangalo e whaatu mawina le tamaitai i a whaatasinga i le tūlanga mawalunga o le tātou whainga pālota o na lafo mai la i o lau light i le ata numeratasi o lo whaingoaina foi i le suafa o le tātou sui o le atu inatu i le vailuanga o le afiafi nei. O le tātou sui tau wā numera lua na o le aia luina le pese o whaingoaina o le eleni tūsia e le tamali i a whaanana Jerome Cray ia matau suina le tausanga e lua afe ma le iwa. A o le nei pese sa mawhai o na langiina i le Ava Band. Tu whaatasi o tato au, whawhailoa i le sunga ia me tuli whaatasinga mai le au talavou le walesi ma lana pese e le enduri.
ai ai ai. Ia o masapaspatsele lava, ia mo le alii, ia me tuli fatasinga malana pese e le ni. Tuatul finangalo na fionga faltua. Malo me tuli whaatasinga ma le whawhiwhianga nea whiawhi. Malo whawhitai fo ilo tāpinanga. Ua whitau i le alo leo ma le pese na epikina. Sa wawa aia toa matatoa. Pe iei sina vaenga o le pese te tau mawhai e ati na e whaale e ese mai e lau pese moi mai i le original. Ia e peta i wa umal pese whape ia to fo i le amtanga pese ai o le ai ese me whapena. Ai mo le lumana i pe a e to e sao mai le si rano lumana. Ia tau mwhai e whai me se me tau whaau fo e tato au matamata. Mai wharoano. Avans paspatsele mana fionga faltua le ngata whailea, sunga ia me tuli e le ni ianga. A whai e te pinangalo e whaatu mawina, le sunga ia me tuli whatasinga i sona tūlanga maulunga i tātou People's Choice Award. Lafol, lau likes, le ata numera lua. Ata numera lua, o loo whaingoa ina fōi i le suafa o le ua mawhai o na tauwa i le nea whiawhi le sunga ia me tuli. O le tātou sui tauwa numera tolu o se tasi fōi nea o tupulanga talavou, ia e la itite i lava le tātou taubanga, o le ia luina le pese Mamma Mia, mai le au whai pese ala upper band, tu sia i le tausanga tasi iwa fitus fulima, ma o le apeseina, e le sui la itite o le tātou o talavou, le tamaitai a Denise Vitale. Mais whakatele, I've been cheating by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end.
Pasa pa si Mama sa maitsai ia Mama Mia. Sa maitsai ia Denise Vitale. Mala na pese pe ona ia folosiatu. Tuatu la fionga famsino. Whaftai, Denise Molau, tā penanga nea fiafi. Ia oa mātanga fia fui lau la ei. Ia o e fui. Mo lunga le tūlanga le wa e sau mo e nea fiafi. Whatusa i le raunlenga o matu. Ia saina i whatun laiti. Pa o le fautuanga. O le fui. Le kemilenga ngai unga i al mei lunga. You overpush wa fisi mama follow lo kulei ole me kau over le kike ko ya le leo mai le kau off la kike ya ngang ko mo wa ya ngasa mo wa le off a fai ke wa to e sao mai le ka ko le si wrong ya o menga ke ngalu ya ya a fai la kulei le pes ya kau fa mama le leo au so nga yelo malo si ako ai malo fa aftai mo cha penanga Denise. Ia toi au mai se pasipatele lava. Ia i le tamaita ia Denise langa tfoilea. A fionga whamasino. Ia mo folsanga le ni a fiafi. A whaita fina ngalo ia ma e whaafiafia ina i le nea fiafi. I tau mawhainga a le tamaita ia Denise. O na lafo leo lau likes. I le ata numero tolu. Ia o lo whaingoa ina foi. I le suafa o le o lo tauwa i le nei pō. Tato sui tauwa numero 4. O le a ia Luina le pese. Mai le ata tau o Titanic. Tu sia ina i le tasi iwa iwa fitu. Ma olo o swina i lo nei tangata o Celine Dion. My heart will go on. A mai se patipatatele. Mole sunga i a Leone Satuala. Every night in my dreams I see you.
This one. Ia ta me se pasipatele lava multimatai. Ia Leona Satuala, ia Malipese, My Heart Will Go On, by Celine Dion, na ia Luina i le nei po. Ia o le pese lea le tato mai una wina ia le ata fai nale le na. Nen fa mai ei check ia Rose. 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 I'll tell me venga ia check mai. Ia tu ate fionga fa masino. Ia po le aso no finangalo fa tua ia Rose. Malo leones. Mana yellow la mana yellow appearance upstairs. O le pese sa usuina. O pito e whangatale ona mawalunga le pese. Ai mana yellow town fai ne ia fiafi. E ui lava iaina I vaenga sa tau alu matau feleti. Ai mana ia overall of town fai malo faftai. Ia ta mas papatsela la fionga fatsua le ngata fai lea. Smensa ia Leona Satuala. Mo le pese pe ona ia usuina le nei po. A fai e te finangalo, ia ma e fiafia, ia te mawhainga te maita ia Leona Satuala. O na lafo leo lau likes, pe o mi ane lau likes, I le ata numero 4, o lo o whaingoa ina fo'i, ia I le suafo al tatu sui tau ba. E leo le ata al paalota, whainga malo sa moa, o le ata al paalota tupulanga talavou. O le tatu sui tau ba numero 5, o le aia luina, le pese tau o le bed of roses, na usuina e le tama tau ua fo'i a Panchovi le tausanga e tasi iwa I walua, ma o le aluina e le sunga I a Junia e Faraima, mai le au salabo le au atai. Bed of Roses. Trying hard to capture the moment. This morning I don't know, 'cause I'm bottled of vodka still lodged in my head. Some blonde gave me nightmares. I think that she's still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. I ran a cliff
mai se pasipati ia mo le sunga ia tune e whareipa Bed of Roses pe ona ia luina. Ia tu atu whionga from Sino. Whaftaia Junior Moleu, for sanga nefiaf, wa Maria al whanau longoe. Ia, e pēr sa nol for tua le pese rumatu. Tasi o pese whainga tā. E se Maria al whanau longo pe a le leina whatino le. E tangata na te tue usuina le pese. Ia o pese waleva. Ia, ala u whanau nefiafi e pese fōu la u tue whanau longo tiai. O le meta ua. Ia, le whena watu. O le wai whaonga ina le whautuanga nā watu fo le pa e alu lalo. O te whale ango i le lou tau no le pese. O i ngae e ke o ngō lape ai. It's good to see ngā wā makang whaonga mai le mic control. O le mea ngā lenga ke le ngā whale tonu mai i stato pese o umatu. E le o le control ni ngā le mic. Ai mā nei te le ave i pia nā me le rei. Ia mo le tātou tau wanga e whaftai te le mo le fōrsanga i le nea fiaf whaftai. Ia malo whaftai, malo foi ia le pese le sunga ia tune e whareima mo le nei pō. A whai whatu mawina lo lango ia tune e whareima. O miane sau like se le ata numero 5, ata numero 5 o le atu ina atu i fōi le ingoa po le swafar sunga ia po le suita wale nei pō i se taimi o le nei e fiafia le atu ina atu i mo tātou whainga pālota. O le awasai fōi i se tātou whaafia fianga ia pe ona saunia e le sunga ia Martin Mose mo le nei pō. A mai se patipatele. Should I feel discouraged? And why should a shadow come? And why should my heart feel so lonely and long for heaven, my home? When Jesus is my portion, yeah, my constant friend is He. Oh, His eye is on the sparrow, and I know He watches me. Oh, I sing because I'm happy. Oh, I sing because I'm free. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. Why should I feel discouraged? And why should shadows come? Yeah. Oh, and why should my heart feel so lonely and long for heaven, my home? Yeah.
Don't you know that I sing because I'm happy? Oh, I sing because I'm free. 'Cause I is on the sparrow, and I know He watches me. Don't you know that I sing because I'm happy? Yeah, yeah. I sing because I'm free. Yeah. It's high is on the sparrow, and I know, yes I know, and I know, yes I know, and I know He watches me. Oh, Ja, men se pat fortælle dig, hvor man er summer. Ja, Martin Morse. Martin fra Mål. Ja, Martin fa so so noanga e winga fo ele ne fiafi. Ja, so fa la e alfa te pulanga te la bo, e ala fo ele ne taleni. Le nga se fo ile ia o experience fo sa e mawa mai. Ja, i tawanga fo i pe ona mai atu. Whaftai mo le awano. Ia a ele versa o tala e mumona o whaftai atu ele sunga ele ilo uncle ia malo auntie. Ia mo le hamana ia vo yo au. Wow. Mo lo awanoa o te sau ai o te whasoa atu lau taleni. Ia tau whasoa atu lau taleni. Ia a le whafsili. Ia o ngā nei tau wanga e mo tupulanga e fia taleni o le bese. A lo fautuanga. Awana ona e sau te bese. E sau tu ato ai lo loto. Malo faufa, malo ma faufa. If you have that passion, you love music. So if I ai le tua. Ai whaftai lava mo ne fiafi, whaftai lava na i hoau. Whamanuia lava le tua ne fiafi, manuia ne fiafi whaftai. Ja, mai se pat fortælle. Ja, ilo wali ja Martin Morse. Ja, mo lana fa fianga nei po. Thank you, love. Love you, baby. Ja, ola ata fa wa, ola tato taubanga. Ia tato e whai maata ia maua se fia o le nei pō a wane e tu muri atu e wha anoa noa ia avea whai nei pō kalame e wha au Sofia i pēa oe i le fia e aua e te wha anoa noa ia mai se patipati moa au. O le ata e wha awauna tātou to ono lo o te toe mo le nei fiafi ia i le tamaitai ia i o mea Samoa, Julie Julio mai le au talavo o le au vātai. O la ia Luina le pese le tamaitai la wiloa ia Whitney Houston na ia tusia malangina le tausanga tasiiva valuvalu wa whaingoaina o le one moment in time. A mai se patwatele mo le tamaitai ia i o me Samoa Julie Julio. I
Yeah, give it up for Julie or Iume Samoa Julie Ulio for her lovely performance. Over to the judges. Malo i o mea Samoa. Au le lei mai nea fiafi mana i lau la e. Mana i fo lau fola sanga. Ma pese o eli uina nea fiafi. Peu to e pese mai witness. I le pese na e filfilia fitau i le lei malau leo. Ia. E pese mai tangata la sa koleni malo si tautonu wa malo faftai. Ia malo whaftai le whenga whamsino whaftai wha Iume Samoa mo lau tau mawhainga le nea fiafi. A whai e se langolangawina le se maitai ai Iume Samoa Julie Ulio o omiane sau laik si le ata numero 1 o lo iai le suafa o le tasa sui tau wā i le evaluanga o le pō nei. O le tasa sui tau wā numero 7 o se tamaitai mai le au talabou malo se mai le wālesi o le aia luina le pese ua whaingoaina le tauwalanga Solomona. Tu sia ile sausanga lua fe mai lua e le penina o le tia whau. Penina o tia whau. Le tamaitai ia silia wha amalolonga ma lana pese tauwalanga Solomona. Mais paspatele.
Ia toi a mai se patipatele lava maltai a sili a whamalolonga mo lana pese tawalanga Solomona. Tua se fionga whamsino. Tai amolo tāpenanga siria ne fiafi. Alo, lo le tāpena. Le me momua, nai te toa. Me le leina. Ai iei vaenga e luo le o criteria o tātou tauwanga. O le tau awhia mai I lau forsanga ne fiafi. Momua o lau le phrasing, le phrasing. O le phrasing o le fsusia inga lau leo. Le alunga ma le alulalo. Ai whango longo nei le pese nei. Le pese tangata o lai oi. E oi, So you have to bring out that feeling. Amai whafo langona na. Ia maua tangata. Ia maua tangata langona o le pese. Lua. O le sivaenga o le kraiti o le posture. Whawhena e tafu I whiro lo in e pālingi ero leo. Ma le tō no le pese. O tā ua. E le ngata ina e pese. At the same time, la fu te whaalongo I lo leo. Po match I le mera e sau. So, ke lo kaimi e kau off like titi alau lau pese. Ai whawhtai tele mo le tāpananga nefia whawhtai. Ia toi a mai se patipatele lava maltai a sili a malana pese le ngata whailea o finangala o fionga whamasino pe ona folasia. O tātou sui ala soai o le tamaitai a Enrica Alessana mal al Salvador malo se mene loto. O le aia luina le pese ua whaingoina Have You Ever Seen the Rain? To sia eleli ia John Forgetti I le tasiiva fitutasi. This song is about the impending break-up of the band and the members' depression and delusion despite their success. Give it up for Enrica Alessandra and her lovely Have You Ever Seen the Rain? Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say.
Erika Alisana and her lovely performance name. Have you ever seen the rain, Amanda? Yeah, maybe. Malo Erika Lisana. Manayalo performance. Lau appearance ne fiafi. Tu atulo ya malau fatinonga. Se lau pasene lau fatinonga ne fiafi malo faftai. Malo faftai ia fiong famsina le ngats failea. Smaitaya Enrica Alisana ia mola na pese ile le ia fiafi. Ese foi swinga lo sauman smaitaya mai le loto aya. Yoi. Ia o le tatou sui so ai le numero iva o le ali ia Jeremia Tovia mai au talavo malo si mai le alfalava o le a ia Luina le pese u faingoina o le maasoama na tusia ma peseina e au fai pese o le rosa paepae i le tausanga e tasi iva fitulua a mai se paspatsele mo le sunga ia Jeremia Tovia. Ia tapas fatamai le sunga ia Jeremia Tovia malada pese maasoama. Ia tuase finangalo famsino sampai ngato Jeremia Molnipo. Malo Tovia mole forsangan nefiaf. Mana ia lau fate ingo lau forsang amat. Lalu kalau kita oleh membuat fatwa suci, harus suci kalau amat memiliki nafas, luar nafas, mereka harus suci. Aleta suci dalam orang itu suci. Safa pe ai es que saulunga. Ia nga sui a kwale sisi me edunga langa amaka mai le ton mo halo.
Wa lo wa ya mal pese. Wa lo lalo i malangona le pese. Al pese le kama ilanga wo ilanga paanga. A lo fati no le fiafi. Wa ele yo kenge lau pese ga fai i lo songa ava le songa lau pese ma fu mai. Wa lo kele mea. Ma ile ango ye lau mela fai. Ai faftai tele mo tapenanga. It's okay, but I was thinking when I kick it, lunga lo su fonga le kai lo su fonga la falonga. Ai faftai mo le tapenanga. Ia whaapetai la whionga te akona patipati mai, mo le whionga te akono le ngata whailea, Yeremia Tobia. Sau no la whionga te akono, e le i oe le te maita e pese, a le sunga, ai o te tau tino atu, wa lewa na o i oe tua, ai le i saule ali e pese. Ia o le tātou suina, whaamalulu atu e sunga ia Enrica numero valu, a whai e te whiliwhilia ina Enrica e manu malo i le tātou palota, lafo lau likes i le tātou ata numero valu, o loo whaingoina fo'i i le suafa le sui, whapena fo'i le sunga ia Yeremia Tovia, i le ata numero iwa e omi ane ai sau likes, pe atu ina ato tātou whainga palota i le vai luanga o le nei pō. O le tātou sui o le asoa i le numero se fulu, o le a ialuina se pese tau taua, o suina le sunga ia Lionel Richie, mana ia tu se ina le tau sanga i ta si iwa valfa. Ma o se pese alofa, na mana o Lionel Richie, e su e isi saili matusi se pese whaingo fie winga o le alofa tu mau. O le pese whaalia i le tangata e le mawhai o na te tea, o na o le alofa moni, ma e tu mau pea. Lionel Richie, ma le pese staka niu, o le aluina e le sunga ia Aida Tuala, ma i le au salavou o le au vaatai.
Ia toi au mai se pati tele lava, ma le sunga ia aida tuala, ma le pese staka niu, pe ona ia luina ma ia Lionel Richie, tu atu fina ngano le fatua ia Amanda. Malo aida au le lei mai o nea fiafi mana iau la e lo foi lau fatinonga lau pese ma lo faftai mana e fatinonga le pese o elu ina nea fiafi to tau mo fai pepe a fai mo sa vanoa mo le si rauno e lumana e faftai Ia toi au mai se pati tele, fatai le fionga fatua le ngats fai lea, sunga ia aida mo lan pese le nei po. A fai fatu mawina ma faa malia ina lau silsila, ia i tau mawhainga sunga ia aida, o na omi ane leo lau likes i le ata numero sefulu, o lo whaingoa ina i le suafa o le sunga o le sui tau ba mo le nei po. O le tātou sui tau ba mo le muli no na sefulu mantasi, pe o na iei whaasalonga o tātou sui, o le a ia lui ina se pese ma tautia ma longolongo a, na tusi eina ta ia Laura Brannigan i le tausanga i tasi Iva Valtolu. O le tamaitai ia Emily Vitale mai le au salavo ma alosi mai le walesi. O le a ia luina le pese wa whaangoina. Gloria. Hey, hey! Give it up for Emily Vitale. Gloria, you're always on the run now.
ia Emily Vitale ma le pese o se pese pa ingatale nei pese o ia Luina o whaingoa ina la Gloria. Tua tu fina ngalo from Sino. Ia, maloa Gloria, o yo Emily. Maloa mole tāpinanga nea fiafsi. Whaftai au toe mogo maile the spirit I kakopo I lau fo sanga whai. Malo. E fo I eil ke mingo maua tuainga kau off-beat. Ai ile akjonga. Mewa mo misi lau whalongo le instrumental traumas anu. Angasa mwhainga koe kia tapinga maile mea. Ole manai ole whalongo. Ole ua whakainga maile lesi vaenga le tato trapaulo le pese ua whakainga mai. I lesi vaenga le tato quality ole articulation. Ole me ole whakaino o no te fwoi pi whake kei whapelo ngā. E ole tāu ole mea. Ole whakaina. E whilamulan wa ia swing o langono le pese. A whapela ke ua e lucky pon nei a to Southwest Folk. Ia, whaisisi mei lunga atu o lau tāpenanga, a me tua manai a lau tāpenanga. Ne fiaf, aftai. Ia ta mes pa konsela na mana fionga, se a kono le ngata foi lea, tu me taga Emily Vitale, ia mola na pese tauba Gloria ile nei po. A fai ufa malia ina lau sila ile tau mawhainga tu mai ta ia Emily Vitale, o na ominea o lau likes, ile ata numera se fulutasi, o le a mawhai o na suinatu ile nei po, I lona vai luanga, wafo le tatu whainga palota. O tato palota le a whaangataina ile vai luanga, o le asa tona ai, ile vai aso lava le nei. Ia lona winga, ia matua ai. A mai au likes I sui, ua mawhai o na e fia, pe o whaale ila ulangolango, ia e ala ile nei po. Ai o le awasai foe ma le nei a fiafi, aua e te tuua le mea nei, a se e whaafongafonga I sui o le a sauwhanga I le toa se fulu ma le 5 pizza I lunga, mo le la asanga lona whao le tato taubanga. Saudi mai le au talavou ma alose mai le walesi, ia e whaafiafia I le o toma malu I le nei po. O mai se paspatseli. Don't
Se mas pepetzele lava mal out salavo ma le walesi mal la so fa fianga masa mo fie mal ne fiafi. Pe ona o ta ua o le pole nei o le so laulawina ai le to se fulu mal lima piso ilunga o le a tauba i le vai so fo. O le vai so fo foi o le a tauba o mai la to se fulu mal lima o le a filifilia e fionga i famasino ia i le autu pe ona au tase i fo i le komiti le ngata fo i le la fionga al faatonu. Whaingoina o le reggae style. Lona winga e pule lava le sui i lana pese o le aia au mai. Ai te tau o na iei te tonu ia le sikaili po le style wha reggae. Whamanmole la sui o le ato laulawina po le a maua lo o tau wanoa i le 15 pizza i lunga i na e ustaia lea vaenga. Ia basalo ia nei tu la pe ona salisali mai so sele. Ia ila tau e to sul ma lima. O fai ona filifili famsino. Se fa o wina tatu tavanga. Tato sui mo so fa ai tato sul lima. Pito ilunga Junior Efraima. Io me Samoa Julio. Emily Vitali. Enrica Alessandra, Aida Tuala, Fatasinga Efraima, Jeremia Tovia, Savita Tovia, Maki Etemise Teranga, Denise Vitale, Roslyn Sua, Matrix Show, Henry Sautetuilau, Cristo Tangoa, Maleone Satuala. Pewa, sila fia uma tato uma, o le sulma le lima na filifilia e fio me famsino, ia e whaawawina tato tawata, a mai se pasi patisele, e le fai ngofie, o la awa na wenga, pasi pasi mai a fio me famsino, ia, o le nei tulai moli le ngangal fatisele lava, i le paia ma le malo o sa mai, i le ngata fo i lea o le sila mai moa le afionga i le tamao le peanga, pe o na sila sila ma mai moa fo i po o sa lolo fasa la wina i le tatu tawanga. Whantai la wafionga na mafta mai, i le ngata fo i lea i paia ma le malo le tatu peanga, na mai se tatu mtanga benga. Whamania le atopa mo le atu whamanianga nei pulkalame, ia i le tatu whainga filifilinga o loma nei, i le nei vaiaso i moa sa Samoa, Pavai i le tua, i ngata i lea, o se Samoa Whalfani, i le iaola matutu pa e te pulanga talavou, o lo la so fa apisa pisa o ina, i le malanga sao al wha moi moi. La wana Angela nei, mani ia tele la valpo, soifua.